Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 20, mơ̆ng glông 1 truh pơ 9. Tơ hrơi tal sa amăng ha wơ̆t hrơi tơjuh, Maria Magđala nao pơ pơsat prŏk mơguah, lơm dŏ mŏt, hăng ƀuh boh pơtâo tơglŭng laih mơ̆ng pơsat. Ñu đuaĭ nao bưp Simôn tŏm pô juăt tui anŭn, pô Yêsu Khua khăp, hăng laĭ kơ gơñu: Arăng mă đuaĭ laih Khua mơ̆ng pơsat, samơ̆ gơmơi ƀu thâo pơpă gơñu pioh Ñu. Anŭn Pêtrô tơbiă tŏm pô juăt tui anŭn, gơñu nao pơ pơsat. Dua gơñu đuaĭ hrŏm, samơ̆ pô juăt tui anŭn đuaĭ hmar hloh kơ Pêtrô, anŭn ñu truh laih pơ pơsat hlâo. Tơkui ñu ƀuh bơnal brăng čăm lui ƀơi anŭn, samơ̆ ñu ƀu mŭt ôh. Simôn Pơtâo tui tlôn truh mơ̆n, ñu mŭt amăng pơsat hăng ƀuh bơnal lui ƀơi anŭn. Samơ̆ siam klŏm akŏ Yêsu Khua ƀu pioh lui hrŏm tŏm bơnal ôh, samơ̆ čơlĭt hĭ lui hơjăn ƀơi sa anih. Lơm anŭn, pô juăt tui anŭn, pô juăt tui anŭn pô truh laih pơ pơsat hlâo, mŭt mơ̆n, ñu ƀuh hăng đaŏ gưt laih. Kơyua dah gơñu aka ƀu hluh ôh hră hiăp Adai. Yêsu Khua khŏm tơgŭ hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai. Ƀing juăt tui glaĭ pơ anih gơñu dŏ. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă kơ ƀing ta. Hrơi Yêsu Khua hơdip glaĭ. Hrơi yôm prŏng hloh amăng sa thŭn. Yôm yua kơ amăng tơlơi Yêsu Khua hơdip glaĭ anŭn, ta hơdip glaĭ mơ̆n amăng tơlơi hơdip phrâo. Tơlơi hơdip phrâo arăng hơget či laĭ? Či laĭ tơlơi hơdip amăng Jua Adai. Tui Jua Adai. Hơdip kơnang ƀơi Jua Adai. Ta tơtă anai, ta hơdip glaĭ laih tŏm Yêsu Khua. Yua kơ Jua Adai dŏ amăng ta. Yua kơ Yêsu Khua brơi laih Jua Ñu kơ ƀing ta. Khua Yang Adai brơi Jua Adai pơhơdip glaĭ laih Yêsu Khua mơ̆ng ƀing djai. Amăng hră Kôrintô tal 1 črăn 15 hmâo laĭ laih tui anai: Adam mơnuih phŭn jing ayuh hơdip. Adam tuč rơnuč jing jua pơhơdip. Adam tuč rơnuč či laĭ Yêsu Khua. Tơtă anai ñu jing jua. Anŭn ñu jing mơyang. Ñu hơdip amăng jua. Jua Yêsu Khua pơhơdip glaĭ ƀing ta mơ̆n. Yêsu Khua hmâo laĭ laih: tơdah ih ƀu tơkeng glaĭ, tơkeng glaĭ mơ̆ng ia hăng Jua, ih ƀu dưi mŭt ôh amăng dêh čar Pơtao Adai. Ta tơkeng glaĭ laih mơ̆ng ia hăng Jua, lơ̆m ƀing ta tŭ pơñŭ. Kar ơi Paulô laĭ mơ̆n amăng hră Rôma črăn 6. Lơ̆m ta tŭ pơñŭ, jing ta djai hrŏm tŏm Yêsu Khua, hăng hơdip glaĭ hrŏm hăng Yêsu Khua mơ̆n. Tui anŭn, tŭ pơñŭ ta mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua. Yêsu Khua djai, ta ăt djai mơ̆n kơ tơlơi soh sat, kơ čơđeh asar. Yêsu Khua hơdip glaĭ amăng Jua Adai, ta hơdip glaĭ amăng Jua Adai mơ̆n. Tŭ ta anai, ta hơdip amăng tơlơi hơdip phrâo. Tơlơi hơdip phrâo či laĭ tơlơi hơdip amăng Jua Adai. Yua anŭn yơh ta tŭ laih Jua pơsĭt pơkơjăp abih bang ƀing ta. Ta tŭ laih Jua pơhơdip glaĭ ta, brơi kơ ta jing ană Ama Adai. Jua Adai, Jua ană Ama Adai dŏ amăng ta, ñu iâu đĭ: Aba, ơ Ama. Tui anŭn yơh amăng hră Galat črăn 4, hăng amăng hră Rôma črăn 8 mơ̆n. Tui anŭn yơh, tŭ ta anai ta jing ană Ama Adai. Yua kơ Jua Adai dŏ hăng ta. Anŭn yơh tơlơi phara hăng hlâo. Hlâo ta hơdip mơ̆ng jua lŏn, ta hơdip mơ̆ng jua mơnuih, tŭ ta anai ta hơdip mơ̆ng Jua Adai. Rơkâo Yêsu Khua dŏ hăng ta, brơi kơ ƀing ta đaŏ gưt sĭt nik, ta hơdip glaĭ laih amăng Yêsu Khua, hrŏm tŏm Yêsu Khua. Ta tui gưt sĭt nik, Yêsu Khua pơñŭ ta amăng Jua Adai laih. Ta tui gưt sĭt nik, ta jing ană Ama Adai laih. Tui anŭn tơlơi hơdip glaĭ. Yua anŭn yơh hrơi Khua hơdip glaĭ jing hrơi yôm hloh amăng sa thŭn. Ƀing ta mŭt sa hrŏm pơư pơang kơ Ama Adai khăp kơ ƀing ta. Pơư pơang kơ Yêsu Khua, Pô pơtlaih ta. Pơư pơang kơ Pô Jua Adai pơplih phrâo ƀing ta, brơi ta jing ană Ama Adai, hăng pơtô brơi kơ ƀing ta djŏp mơta. Tui anŭn yơh, anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Yêsu Khua hơdip glaĭ. Bơni kơ abih bang ƀing ta.